Sangkederan sangtiangkaranna Ne' Masangka. Kita mau Asik. Sangkederan sangtiangkaranna Pa Ne' Masangka. Rombongan kloter ketiga. Sangkederan sangtiangkaranna Pa Ne'. Rombongan kloter ketiga. Sangkederan sangtiangkaranna Pong Masangka Timika, sangkederan sangtiangkaranna Ne' Masokan Bogor, sangkederan sangtiangkaranna Pa Ne' Masokan Bogor, na sangkederan sangtiangkaranna Pa Ne' Masokan Bogor. Sangkederan sangtiangkaranna Pong Sakti Timika. Sangkederan sangtiangkaranna Pong Masokan Bogor. Sangkederan sangtiangkaranna Pa Ne' Masokan Bogor. Sangkederan sangtiangkaranna Papa Nelsi Puncak Jaya. Sangkederanna Pong Belva Lumpang. Sangkederan sangtiangkaranna Pong Belva Kawasa. Sangkederan sangtiangkaranna keluarga Ne' Gusti to Kawasik to Kaluku. Sangkederan sangtiangkaranna Pong Lola Wamena. Rombonganna Pong Regi Sorong. Sangkederan sangtiangkaranna Bapak Penanda sambali mai Kollo-Kollo. Sangkederan sangtiangkaranna Pong Lola Wamena, sangkederan sangtiangkaranna Pong Regi Sorong, sangkederan sangtiangkaranna Pong Gafrel Timika, sangkederan sangtiangkaranna Pong Gafrel Timika, sangkederan sangtiangkaranna Pa Pong Gafrel Timika, sangkederan sangtiangkaranna Pa Pong Gafrel Timika, sangkederan sangtiangkaranna Ne' Bayu Awa, sangkederan sangtiangkaranna Pong Tito Timika, sangkederan sangtiangkaranna Pa Pong Tito Timika, sangkederan sangtiangkaranna Pong Gayang Kawasik, sangkederan sangtiangkaranna Ne' Risba. Sangkederanna Bapak Sakti Timika, sangkederanna Pa Bapak Sakti Timika, sangkederanna Pa Bapak Sakti Timika, sangkederanna Pa Bapak Sakti Timika, na sangkederanna Pa Bapak Sakti Timika, sangkederanna Pong Liska Kawasik. Rombonganna Pak Arthur Merauke, Kapstur Paliku, rombonganna Kapstur Paliku, Marante Madandan, rombonganna Pong Bintang Timika, rombonganna Ne' Yoga Karua, rombonganna Papa Sinta Kalumpang, rombonganna Ne' Janet Kollo-Kollo, rombonganna Papa Marcel Jakarta, rombonganna Ne' Arka Karua, rombonganna Papa Tirsa Kawasik, rombonganna Papa Idel ba'tu Pendeta Natal Butang, rombonganna Papa Afi Kalumpang, rombonganna Papa Axel Wamena, rombonganna Mama Elo Manokwari, rombonganna Papa Bintang Timika. Na rombonganna Pa Nene' Emil Kawasik. Ipen. Selamat Natal tahun baru, Ipen. Selamat Natal tahun baru. Sering sekali jumpa di. Iya, oke, Ipen. Ini rombongan kloter ketiga, pemirsa. Sudah masuk kerbaunya. Sadia maraka? Tiba dibasa tina kayak kurang te tau la tama le. Mana kata? Soro mo tu rombongan le. Padahal mandappi ri lako jolo na. Awas we, masa ka ti tidong lemis e. Ti indena, hati-hati kurang te. Atau nanti terus sambulan. Sambu garis-garis merah muda. Kurang jelas raka dong? Bisa ni ba, minta matu na time dako te. Ya. Rombonganna Ne' Gusti, iatu passura' inde asal Kawasiki to Kaluku. Yang sebenarnya adalah Kawasiki Parinding. Parinding. Oke, baik. Jadi rombonganna Ne' Gusti Kawasiki Parinding. Hei. Mami dong. Posisi pertama teke lah. Iya, iya, iya. Iya te rombongan mangka disabu ni na. Tabe', tapakibasse mo katongkonanta tama te allo katongkonan. Hei, hei, hei. La dipamale mi raka? Hei. Iya, hei. Hei, hei, hei. Ada, ada, ada. Panas sekali matahari. Hei. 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 Ini rombongan kloter ketiga, guys. Hei. Halo, Oma. Usang sili mukum nina, Tante. Sulu mongina, polo ketolo, keluarga. Iya, le. Oke, baik. Iya. Oke, baik. Iya, halo, Ipe. Selamat Natal. Hei, bule. Si tenda barona kalando. Sipanglola lamba' paonganan. Hei. Barana situang kantun lamba' si tangananna lipu daenan. Tanga mekataka pergumulaanna padang di Balusu, Lusu kandaurena. Oke, Om. Padang to matatal. Inde datunna te lepongan tondok turiangna to manurun di langi'. Mamba' lan palanta kandaurena tongkonan layu. Matindo lan sondong bulaanna, esungan pa'kalandoan sangka'. Turiangna kollo-kollo, Lusu kandaurena, padang to matatal. Tindoanna kandaure mauli. Kamammaranna dudungan di Salombe. Petindoanna bulaan tasak. Kamammaranna nabi pangkarauan. To malarang nene'na untandai padang. Sipanglolaan karulaan te tondok. Turiana Karaeng te pangleon. Untorroi padang di Timika. Untorroi padang di Puncak Jaya. Untorroi padang di Mangkubuari. Untorroi padang di Solok. Parke tikurandan na Papua. Tondok nanai makamban bulan tasak. Tondok nanai manimpa nane tangkarauan. Bulan tasak di embong tontong pondok. Di seno tontong lembang. Maya-maya to mambela. Tondok nati kui tutu. Pada-pada tiumba padang di Jakarta. Lilik lembang negeri Betawi, tanah di Melambai. Marihinna tau Nusantara, palisunna umbuk Negara Kesatuan Republik Indonesia. Dio padang ma'dika ma'karaeng. Dio padang ma'lamban tasik kalua'. Hei! Dio ma'lopi dao-dao. Om, dari sini laki-laki, Om. Ya. Umporonan ekke-ekke dao langi'. Tumete tientang masakke sale bukti kemmo. Wih, salah, Om, wih, salah, Om, wih. Jalan, jalan. Oke, oke, Om. Lili'na tana Tallo, tali tikurandanna tana Gowa, negeri sembilan, kasulian salapa, bate salapa, tondokna Papua, baeanna Karaeng Tallo, Apa pada-pada. Padang kasera sangbasse, padang tolong tawa kasera, alani. Tonna hangga ba'ba sangkaporanna inde tongtong. Tiumba tau mai tondok matompok. Mollo padang di Kalua. Hei! Rampo lembang buka tiumbanan padang di Buta. Lili lembang ao' bali. Tiumba lao mai tondokna ao' bali. Dalanna turianna paluang tondok mai bambang rabu. Sama sedera di kore. Matindo di ala bulanna buntu di dende. Tokera bandang bingkasan. Makamba patutuk patutuk apa maka segala pokok yang hati pemengulungan di tongkol pitu daunnya untuk tanpa daun. Baruaraka? Oke, Om. Oke, Pak Dewan. Keluarga besar Parisha. Keluarga besar nih, anu. Dia mandi-mandi. Adakah yang cari jodoh? Saya. Oh. Indo-indo Kawasik luar biasa. Woi, keluar main. Keluar main ada. News boleh. Iya. Tapi sayang tana seton nama tau lise. Ah, hancur jaringan, Bunda. Makanya kita pakai Starlink ini. Ada ji tayang ulang. Ah, nah, tapi Nggak tahu jadwalnya. Makasih. Apa ra? Semua kambing. Minta tolong kalau panitia. Apa ra? Tedongna Ne' Yoga dao mai Karua, umpatu Pa' Wae Mata. Ne' Yoga dari Karua. PW. Geser nih. Oke. Antri. Batas kita pia. Lako membasi-basi. Minda tolong tona dulu panitia. Tedongna Pong Pelpa, dao mai Kalumpang, umpatu Pong Kevin. Umpatu ke Pong Kevin. Iya. Minda tedong, minda tedong to. Tedongna Pong Pelpa dao mai Kalumpang, umpatu Pong Inggi. Ya, anu, mangka mo. Iya, di kada banda. Oke, baik. Minda tedong to. Tedongna Ne' Bayu dao mai Awa, umpatu Pa' Wae Mata. Ne' Bayu, Ne' Bayu. Pa' Wae Mata, Ne' Bayu. Minda tedong to. Tedongna keluarga Ne' Gusti Inde Kawasik, umpatu Papa Inggi. Minda tedong to dulu panitia. Tedongna keluarga Ne' Gusti Inde Kawasik, umpatu Pong Kevin. Minda tedong to dulu panitia. Tedongna Ne' Masokan dio mai Bogor, umpatu Mama Rea sola adinna. Si 300 plus apa tedong le? Iya. Oke, baik. 300 gimana? Minda tedong to dulu panitia. Tedongna Pong Sakti dio mai Timika, umpatu Papa Inggi. Oke, baik. Pamabere-bere di nantu, malayaki. Iyo, ai. Ya, dolo jadi sana. Iyo, biasa aja tu nama le dana mi. Iyo, sama ni. Masa? Minda tedong tona dulu panitia. Tedongna Pong Lola dio mai Wamena na Pa' Wae Mata. Papa Lola. Turun kemana? Mangka mo, mangka mo, batas mo ni. Minda tedong tona dulu panitia. Tedongna Ne' Masangka Inde Kawasik, umpatu Ne' Rea. Pong Masangka. Minda tedong tona dulu panitia. Tedongna Pong Masangka dio mai Timika, umpatu Pong Jesli. Pong Jesli. Woi, tedongmi Pa' Jesli ai. Tedong Pong Jesli. Minda tedong tona dulu panitia. Tedongna Ne' Masokan dio mai Bogor, umpatu Ne' Rea sola anakna. Berarti Pa' Wae Mata le, apa? Ne' Rea. Ne' Rea sola keluarga. Ne' Rea sola anakna. Oke, baik. Ne' Rea dengan anaknya. Minda tedong tona dulu panitia. Itu masih Asia ya? Tedongna Ne' Masokan dio mai Bogor na Pa' Wae Mata. Tedongna Ne' Masokan dio mai Bogor na Pa' Wae Mata. Yo, itu masakan dulu na male. Na aman. Yo. Supaya aman lapangan. Dulu, Bang. Dulu dia. Minda tedong tona dulu panitia. Tedongna Papa Masokan dio mai Bogor na umpatu Papa Wilsa. Tedongna Papa Masokan dio mai Bogor, umpatu Papa Wilsa. Oke, alai dia. Iya, wah, inde tu samanna bang ya raksasa ya. Weh, deh, deh. Tedongna Daeng Masongan dio mai Bogor, umpatu Papa Wilsa. Tedongna Daeng Masongan dio mai Bogor, umpatu Papa Wilsa. Iya, panter raka iya te? Tania. Tania, swing. Kampa to kaluku. Oh, kampa to kaluku. Oke, baik. Minda tedongna dulu panitia. Tedongna Daeng Masangka, inde Kawasik, umpatu Papa Inggi. Tedongna Daeng Masangka, inde Kawasik, umpatu Papa Inggi. Oke, lanjut. Dadu pa. Minda tedongna dulu panitia. Tedongna Papa Bempa dio Kalumpang, umpatu Nerea. Papa Belpa, umpatu Nerea. Ini siapa ya? Ada, perjelas sih kalau. Dah, kalau salah, salah, Bu. Ini maju mecin nih. Dia maju main, dia maju main. Iya, mana karcisnya ini? Sis. Ini mau mangka betul. Ini masukkan aja. Ini orang Masangka. Ini Masangka, umpatu Papa Wilsa. Minda tedongna dulu panitia. Tedongna Daeng Masangka, inde Kawasik, umpatu Papa Wilsa. Oke. Tedongna Daeng Masangka, inde Kawasik, umpatu Papa Wilsa. Oke. Oke, mangka mo tedong, bayu mo le. Kita melangkah ke perbabian, guys. Nah, bayu mo tadi. Bayu mo te, jadi lan nasang umpangko tu bete, guys. Karcis naman nama libasa. Oke, baik. Ya, aja tahu baik kan. Ande bang, siap. Dulu bang, misa tu baik. Kuden masakka na lande. Iya, tole-tole. Iya, berteri dulu. Biar kalau lebih silang te. Ya, lebih silang. Minda mai dulu panitia. Buena Indri dio mai Rante Kawasik, umpatu Mama Rea. Sisa mamang ete dong te bai. Minda mai dulu panitia. Buena Papa Tirsa inde Kawasik Parinding, umpatu Nerea. Minda mai dulu panitia. Buena Pong Rizka Kawasik, umpatu Pong Wilsa. Minda mai dulu panitia. Buena Pong Sakti dio mai Timika, umpatu Pong Kevin. Dua. Minda mai dulu panitia. Tunggu apa di depan? Sakti dio mai Timika, ya. Umpatu Pong Deski. Oke, baik. Oke, terima kasih. Sakti dio mai Timika, umpatu Mama Yosua. Minda mai dulu panitia. Buena Pong Sakti dio mai Timika, umpatu Pong Wilsa. Minda mai dulu panitia. Buena Ne Emil inde Kawasik, umpatu Pong Wilsa. Minda mai dulu panitia. Bainna Pong Sakti inde Timika, umpatu Papa Yandra. Minda mai dulu panitia. Bainna Pong Tito dio mai Timika, umpatu Pong Wilsa. Minda mai dulu panitia. Bainna Pong Tito dio mai Timika. Tidur kate mamma e. Dikua mengamu to bonga lan di. Iyo. Malassu. Iya to bainna Pong Tito. Den dirala tina. Sirang-sirang. Boleh mai awa atau sebenarnya, tapi iya yang disura' Timika. Iya, kami boleh mai awa. Ne Bayu. Neba, bainna Pong Tito. Mengawa, umpatu Pong Wilsa. Minda bainna panitia, bainna Pong Gayang Indai Garosi, umpatu Efraim. Minda bainna panitia, bainna Pong Sakti jong Timika, umpatu Nerea. Minda bainna panitia, bainna Papa Gabriel jong Timika, umpatu Pong Yasni. Minda bainna panitia, bainna Pong Gabriel jong Timika, umpatu Pong Yasni. Oh, ada ballo kau. Bainna Papa Gabriel jong Timika, na Kepalana male. Apa? Tappu kepalana. Oke. Male. Kepala kau. Ya, berkat kepala ni atau. Tinggalan pesawat. Selamat makan, Om. Om Evan. Pak, bude-bude makan deh, Om Evan. Mantap. Bisa kirim ke mana saya? Ah, bisa. Bisa deh. Welcome to. Oke, baik. Wah, sudah makan keluarga. Makan keluarga dari Rante, Pulau. Iya, Rante. Dari Pulau Rante. Ya, Pulau Rante. Engka sangat. Ayo, kere. Selamat Natal tahun baru. Ada ka markisa? Ah, tidak ada. Ah, tidak ada lagi markisa. Syuting dulu baru ada markisa. Iya. Harus ambil dulu baru ada markisa. Ah, begitu. Oke. Jangan lupa beli markisa Toraja. Oke, sabar. Memasuki rangkaian kegiatan istirahat. Ini rombongan kloter ketiga. Kita istirahat dulu. Oke, Om. Selamat makan. Ya. Apa ini? MTV? MTV, ya, betul. MTV? Ya, iya, iya. Apa saya kira kenapa tuh? Ada di dalam. Iya, iya, iya. Oke. Om Faro. Iya. Ada ka ballo? Ay, kudai tumuan bang. Tidak ada ballo. Tidak minum ballo. Kenapa tidak minum ballo? Oke, Om. Selamat makan. Iya. Reke kalimbuang boba, daya kalimbubu tang sore-sore. Misusi to mendio bubu. Ini belinya di mana ini, saudara? Di Kawasaki. Apa, Yong? Dapat aku mande. Dapat mande. Mande kok kami, Yong? Iya deh. Bisa bagi aku mande ke mana lagi? Kada tibaen-baen. Ke denni bisara, tilengko pa'bisara. Ke denni taduan sampa tamponno irangki. Ke denni taduan sepu pa'lempan dikali. Tatimbai tang madio. Oke, selamat makan. Tasiaki tang rosso. Belanna te tanai komi kamu simpona manu. To ditungku matae ammi belanna kamu karaeng na tondok ampu lembang na daena. Kamu tunggu kotu batena. Pasiruanni. Belanna to silambi' komi nene' ma'manda sangka. Ten panaku. Sudah pulang, Abang? Oke, baik. Ya. Rombongan kloter ketiga sudah meninggalkan ruang penerimaan tamu. Dan kita akan memasuki kegiatan istirahat. Halo. Halo. Weh, selamat Natal tahun baru. Oh, ada bapaknya datang tidak? Tidak. Oh iya. Oke. Adakah? Ada saya. Oke, baik. Matoding. Halo. Halo, Bella. Ada kakak Moto sama kakak siapa lagi namanya? Onci. Kita memasuki kegiatan istirahat. Jadi akan kita makan siang dulu. Apakah masih ada rombongan nanti ini atau mungkin sudah tidak ada? Kita tunggu saja. Mangka komi raka kumande, Om? Yo. Oke, baik. Tae pa. Tae pa. Tae siapa pale? Yo, tae kalena. Sampai mangka komi. Kita memasuki acara istirahat makan siang. Siapa pergi jaringan rek kita? Ya, mande. Apa mi daka? Binjor menal juga. Oh, bendo. Oh, tandai. Nah, la ditiro pia to. Halo. Wow, sudah kosong ruang penerimaan tamu. Kita memasuki acara istirahat. Huhu. Lokman dia kita, guys. Halo. Iya, iya. Dereka bisa di Columbus, Tante? Mapai. Si Pangka di tetanggaku di luar ini. Iya, Le. Iya. Iya, tu ma'foto-foto la mencari jodoh. Apa? La ditambah ke tu jodoh. Betul. Iya. Hadiah Natal, iya. Selamat, iya. Weh. Selamat. Terima kasih. Selamat atau selamat jadi bapak, selamat jadi bapak. Iya, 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 iya. MMS. Terima kasih, ya. Oke, baik. Bukan lagi MM. Rangkaian kegiatan istirahat. Rombongan kloter ketiga, rombongan mungkin sudah terakhir itu atau bagaimana? Nanti kita lihat saja perkembangan. Apakah masih ada rombongan? Oh. Indo'-indo' malambuk. Iya. Selamat makan, Indo'-indo'. Supaya lesungnya semakin mantap. Ya, bunyi lesungnya semakin mantap. Oke, baik. Sembahyang. Sudah makan kah? Sudah. Kayaknya belum. Anak kan orang. Ah, nah, tidak apa-apa. Nah, berdoa sendiri-sendiri saja. Iya. Oke, baik. Yang di sini juga, ayolah makan. Di tando, Bunda. Di tempat Bapak Pangan tadi. Iya. Ya. Iya, di Paladan, Le. Oke. Oke, Bunda. Iya. Selamat makan. Tabe, tabe. Pembasan, ya. Itu piring kaca di sini. Mangkok-mangkok kaca di sini. Iya. Ya. Oke, yo. Makasih. Makan kenyang ini. Selamat makan, Bu Ketua. Ya. Baru kan bobok, tidak? Luar biasa. Oke. Makasih, ya. Ya. Nah, kemana dia, Oma? Makan sudah. Maaf ya. Sipecerita mo kami. Ya, ke sitamu ke itu, sipelu-pelu ke anu. Wah. Iya. Oke, baik. Ketemu di sini. Iya, iya, iya. Oke, Mama. Iya. Ya. Apa? Ibu Dewan? Kenapa Ibu Dewan? Ini Ibu Dewan. Oh. Wah, ah, tidak. Anaknya Ibu Dewan ini. Ya, anaknya. Oh, anaknya. Iya. Semua menjadi dewan juga. Ini juga semua. Oke, baik. Ibu Dewan. Ya. Mantap. Oke, baik. Kami kumande, Ibu? Sudah, Nak. Oh, mangka kora kumande, ti. Mangka makan kami. Oh, kamu Pak. Ini lambi, ya. Nak open itu. Sudah, sudah kamu mangka. Itu makan dulu. Iya, iya. Satu, Pak. Mulai di VIP saja. Tambah, iya. Oh, iya, iya. Nanti kami kena di sana. Tidak, tambah nasi, tambah tembakau. Langsung ke sini, aku, tidak. Ayo, masih ada aku, toh. Oke, baik. Tambah nasi, ya. Iya, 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 iya. Aman itu. Halo, guys. Halo. Baru kau ni, masih ini, mati. Masih lima kami, Om? Kenapa tidak? Mangka kata massambayang do makan. Oke, Indo'. Dako' pa kami. Aman bang siamo kami ke. Iyo. Oke, baik. Iatu tuak parpatamami tu tuakmi. Iatu rangkanna matoko. Sangami to. Yo, pada pajumari muka. Itu, Pak Dominggus. Wah, sudah kenyang kah? Nanti kami makan, Om. Ini. Camping dari situ, oi. Mari makan, guys. Oke, selamat makan, Om. Kita istirahat. Oke. Ya. Istirahat dulu. Oke. Halo. Sebentar, aku bilang kau mau ambil kau. Pande batu jo tiga batang ni Kapolrestan. Yo. Hati-hati. Diangkat sebelah kiri ini mana tu nasa di berge-berge. Yo, ini tu kenapa tondok? Tuakna Ne' Barandoe. Yo, ini tuakna Ne' Barandoe. Apa ini dulu na sangko na apa? Di sini, di sini, di sini. Tidak, tidak. Biasa aja itu. Weh, terjadi persampanan di sini, guys. Yang halo. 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 Halo, sahabat MM News. Iya, iya, iya. Ini kita bagi-bagi duku dulu. Oke, kita bagi-bagi berkat. Sekali-sekali bisa di-spill itu yang anunya kah? Totong deh. Iya, jangan dibalik-balik kameranya ke sini terus. Hostnya dulu, kalau bisa di-spill dulu hostnya. Karena selama ini kita di Ronto penasaran. Oke, baik. Oke, baik. Iya. Semoga sehat. Ya, amin, amin, amin. Sambil menyongsong tahun baru. Oke. Tuhan berkati kita. Amin, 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 amin. Oke, baik. Oke, kita mau istirahat dulu, pemirsa. Kita mau makan siang dulu ini karena sudah lapar juga. Kita memasuki rangkaian kegiatan istirahat. Makan, guys. Ya, oke, selamat makan, Om. Salam makan. Iya. Selamat makan. Kita masih menantikan rombongan berikutnya. Apakah masih ada? Terakhir ini sudah keluar rombongan kloter ketiga. Gacor, guys. Wesior Group. Wesior. Wesior Group kah? Iya. Mantap sekali. Iya, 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 iya. Sama dengan pawangnya. Ah, pawangnya siapa? Ini pawangnya Saleko ini. Pawangnya Saleko? Iya, ini. Iya, ah, yang mana? Yang ini. Mau cari jodoh kah atau sudah dapat jodoh? Iya, cari jodoh juga. Ah. Oke, baik. Oh, saya mau cari jodoh. Saya mau cari jodoh. Iya, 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 iya. Oh, ini kan lagi. Weh, dia mau tutup rezeki dia, Om, eh. Weh, kasi' lirikka te Saleko, eh. Morela noko tane bisa saba kondi maru bangna. Apa ya, Ma? Kasi' lamo kami. Bela kami. Guys. Iya, kamu mintu' sola nasang, mari komi dolo. Belanna saka tu kande dio tingayota. Sia kona denmo tu kumande. Ta palapa bubuan laka Puang. Na passambayangki Penatua Luciana Pasotan dari Jemaat Kawas di Pematu. Baik, nonton di mana itu? MMTV. Hah? MMTV? Ada? Oke. Oke, baik. Oke, baik. Follow MMTV, Kak? Belum, belum follow. Belum. Segera di-follow MMTV dan di-share. Saya follow. Oke, baik. Di YouTube ya? Ya, YouTube sama Facebook. Kami dari Timika. Dari mana? Dari Timika. Timika? Iya. Mantap sekali. Weh. Mantap. Semoga Toraya semakin berkembang. Iya, iya. Atau anggota baru. Indo' dipakaboro' sola dua. Rampokan pada-pada, situ'tung situnduanan, la'binnapi Puang tontongkan sipakatana misa' anna misa'. Pira-piramo te taummi, o Puang, tu rampo tidukun dio mai pira-pira inan, rampo tama te inan dete, la pada-pada, la umparampo mali'na rewe anak ampo, lan te attu masussa, o Puang. O Puang, Ambe' mamase lan suruga. Mintu'na to ma'daging-daging lako kami sola nasang, payan tu pa'kaboro'mi, belanna tontongkan mitundui, o Puang. Na lan te batangna totemo, la kitarima tu kande sia mintu' na to matoto' batang kaleki. Passakkekan mai, o Puang, dennopa mintu'na to la pamatoto'kan, angki pani umpatarru'i tu katuoangki, la'bipi la tontong la patarru' sisala lan te inan dete. Masiang sia sitarru'na, o Puang, la tontongpa la kiangkaran tu sara' sitetena panuntunan batang rabukna inde indo' pakaboro' sola dua. Kamu tontong la umbengkanni kamasakkean sia kamatotoran. Angki tontong situnduanan, tontong sipakatana misa' anna misa'. Iamote tu pangandokki, Puang, tu kiparampo mati' olo mala'bi'mi, umpotete Puang Yesu, Puang pela'bak kasalangki. Amin. Amin. Kurre sumanga'. Om, foto kan dulu. Ini kita punya donatur, donatur Timika. keuangan. Di grup, di grup. Bendahara. Bendahara. Foto. Adi, Adi. Adi. Ini kepala keuangan. Pakai oranye, pakai oranye. Kabak. Kabak keuangan dari Laga. Ah, dari Laga. Iya. Itu boleh, itu bagus. Kamu jangan bully tante, Baga. Langsung kamera, jangan kayak orang kampung. Jauh, jauh. Jauh. Timika Pride. Oke, baik. Ayo, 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 ayo. Bikin rapi, bikin rapi. Kevin, ko orang Makassar, jangan ganggu kita. Wah, masa ma' kacamata, abang kata aku ma' kacamata. Iya, tahu. Kasih calon Timika. Nah, lah siakan rekam. Iya, oke, baik. Satu, dua, tiga. I wanna guess the rest, the rest sides. Oke. Ya, good. Sudah toh? You good, sir? Oke, thank you. Everything alright. Eh? Kenapa? Kita. Oke, baik. Balik topinya. Oke, baik. Weh, kita keringatan ini, guys. Iya. Oh, apa? Kandil kutenong. Iya. Oke. Mantap. Iya, oke, baik. Ho, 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 ho. Tidak ada alasan, tidak ada alasan, jalan. Dek, mana bapakmu? Panggil makan. Panggil makan, bilang makan sini. Oke, baik, kita jeda dulu, pemirsa. Nanti kita kembali kalau masih ada kegiatan. Terima kasih dan sampai jumpa.